A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, kita lanjut guys ke part yang ketiga dari bab ke-24. Qala mu'allif hadza kitab nafa'ana bi ulumihi. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min jama'atil mustahzi'ina sareng eta tetep ti jamaah atanapi komplotan jelma-jelma anu mustahziin tukang ngaheureuikeun. Al-As bin Wa'ilin Ari Al-As bin Wa'il As-Suhami Al-Qurasyi Walidu Amir bin As Malidu Amr bin Al-Asi nyata bapana Amr bin As. Karena parantos kabuktosan itu As bin Wa'il teh syadidul adawati eta nu paling keras permusuhanana li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sareng parantos terkenal itu As bin Wa'il teh yaqulu eta nyarios itu As bin Wa'il gorro Muhammadun ashabahu ayyuhyu ba'dal mauti. Gorro parantos nipu saha Muhammad ashabahu ka para sahabatna itu Muhammad. Ayyuhyu kana yen bakal dihirupan cenah nu sadayana ba'dal mauti demi Allah. Wallahi demi Allah cenah cek As bin Wa'il teh. Ma yuhliku moal aya nu bisa ngancurkeun ka urang sadayana naon illa dahru kecuali waktu. Faqala terus ngadawuh saha Allahu Gusti Allah roddan tingkahna anu nolak alaihi ka itu As bin Wa'il fi da'wahu dina pengakuanana itu As bin Wa'il. Fi suratil jasiyati dina surat al-jasiyah. Wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr wa ma lahum bidzalika min ilmin in hum illa yadunnun. Al-ayah. Wa qalu sareng nyararios itu jalma-jalma teh mahyah teu ari itu kahirupan dunya teh illa hayatuna kecuali kahirupan urang sadayana ad-dunya anu bangsa dunya wa nahya sareng bakal hirup urang sadayana wa mayuhlikuna sareng moal aya nu ngancurkeun ka urang sadayana naon ilad dahru kecuali waktu wa ma lahum sareng teu eta tetepikeun itu mustahziin teh bidzalika kana itu qaul min ilmin nyatana kayakinan inhum teu ari itu mustahziin teh illa yadunnuna kecuali anu nyarangka kabeh. Wa kana sareng parantos kabuktosan alaihi pikeun itu As bin Wa'il teh naon dainun hutang li Khobab bin Ars ka Khobab bin Ars ahada rijalil muslimina eta salah sahiji tokoh ti jalma-jalma anu muslim. Patakodo maka nagih itu Khobab bin Ars iya hungkul ka itu As. Jadi Khobab bin Ars As bin Wa'il gaduh hutang ka Khobab bin Ars. Terus Khobab bin Ars nagihnya. Faqala terus ngadawuh salah su As alaisa yaz'umu Muhammadun hadzal ladzi anta ala dinihi anna bil jannati ma yabtagi ahluha min dahabin aw fiddatin aw syabin aw khadamin. Alaisa sanesna henteu yazumu nyangka saha Muhammadun Muhammad hadzal ladzi kana ieu kana anu anta ari anjeun ala dinihi eta netepan kana agama itu ladi anna fil jannati sanyanyana di sawarga ma ari aya perkara
yabtagi bakal ngarep-ngarep atanapi bakal ngarah-ngarah sa'aluha pendudukna itu jannah min dahabin tina mas au fiddatin atanapi tina perak au syabin atanapi tina pakaian au khodamin atanapi ti pelayan. Qala parantos nyariosa Hobabun Hobab bala sumuhun cenah Kang. Qala teras ngadauh itu Asbin Wa'il teh pangdirni ila hadal yaumi pangdir maka kudu nunggu anjeunni ka abdi ila hadal yaumi kana ieu poe pasauti maka bakal tereh deket mikeun kuring malan kana harta pasauta maka bakal dibere kuring pasauta maka bakal dibere kuring karena itu ladi mana beta malan kana naonana malan hartana wawala malan kana harta wawaladan sareng ka budak wa akdi sareng bakal masihkeun kuring ka anjeun dina kana kana dainaka kana hutang anjeun. Pangzala teras ngalungsurkeun saallahu Gusti Allah pihi dina itu tragedi fi surati Maryam dina surat Maryam. Afara'aital ladzi kafara bi ayatina wa qala la utayanna mala wa walada attala al ghaiba amit takhada indar rahmani ahda kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu minal azabi madda wa narisuhu ma yaqulu wa yatina farda. Apara'aita nah mikir anjeun apara'aita nah ningali anjeun nya apara'aita nah tos ningali anjeun alladzi kajalma kaparo parantos kafir itu alladzi bi ayatina kana pirang-pirang ayat kami wa qala barina nyarios itu alladzi la utayanna yakin bakal dibere salaresna kuring malan kana harta wawala dan sareng ka budak at-tala'a naha nyahoeun itu siladina kafaru al-ghaiba kana perkara anu gaib amit takhoda atanapi parantos ngajangjian itu siladi teh ingda rohmani mungguh pangeran anu maha rohman dan kana janji kalla sama sekali henteu sanak tubuh maka yakin deket bakal sanak tubuh bakal tereh nulis kami makana perkara yakulu nyarios itu siladi wana muddu sareng bakal manjangkeun kami lahu ka itu alladzi kafaro minal adabi nyatana tina siksa maddan kalawan manjangkeun salaresna wa narisu sareng bakal ngawariskeun kami hukaitul ladzi kafaru makana perkara yaqulu nyarios itu si alladzina kafaru wayati sareng bakal ngadatangkeun kami wayati sareng bakal datang itu si ladzi kafaru na ladzi kafaronya na ka kami pardan barina anu nyorangan. Wa min jamaatil mustahzina sareng eta tetep ti komplotan jalma-jalma anu terikat tina jamaah mustahziin al aswadu bin abdi yagus zuhri al qurasyi nyata al aswad bin abdi yagus az-zuhri al qurasyi min bani zuhrah ti bani zuhrah akhwalu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nyata
mamangna Kangjeng Rasul di pihak ibunya. Kana parantos ningali itu Aswad deh. Karena parantos kabuktosan atau parantos terkenal itu Aswad ida ro'a di mana-mana ningali itu Aswad ashaban Nabi ka sahabat-sahabat ka besti-besti na Kangjeng Nabi muqabila ini barina nu paamprok duanana yaqulu eta sering nyarios itu Aswad deh qad ja'akum mulukul ardi istihza'an bihim li'annahum mutaqasyifina siyabuhum risatun wa aisyatuhum hisnun wa kana yaqulu li rasulillahi sukhriyatan amma kalimatul yaumi minas sama'i qad jaa nyata parantos sumpingkum kanjeun saha mulukul ardi raja-raja bumi istihzaan tingkahna ngahareuikeun bihim ka itu ashaban nabi liannahum karena sanyana itu sahabat nabi teh mutaqasyibina eta anu sareset sadayana tanapi orang elit cenahnya tanapi ekonomi sulitnya di dia mah dikatakan seperti itu. Atau bisa oge nu rada sopan nama lebih sederhananya gitu. Liannahum karena sanyana itu mulukul ardi teh mutaqasyifina eta anu hirup sederhana sadayana siabuhum mari pakaianana itu mulukul ardi risatun eta anu lusuh wa aishuhum sareng kahirupanana hisnun eta keras atanapi anu basajan wa kana sareng parantos terkenal etanapi parantos kabuktosan itu Al Aswad bin Abdi Yagus li Rasulillahi pikeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suhriyatan barina anu ngahareuikeun sadayana amma kalimatul yaumi minas sama'i kana lapad amma kalimatul yaumi minas sama'i amma kalimatul yaumi ari naon perkara kalimat anu turun ti bumi kitu tanya amari naon perkara kalimatul yaumi eta pirang-pirang kalimat dina ieu poe minas sama'i ti langit kitulahnya wa minhum sareng eta tetep disapalihna itu mustahziin Al Aswad bin Abdul Muttalib nyata Aswad bin Abdul Muttalib Al Asadi ibnu Ammi Khadijah nyata keponakan Khadijah Aswad bin Abdul Muttalib lamun tadi mah Aswad bin Abdi Yagus aya nama Aswad bin Abdul Muttalib namina sami Aswad kana parantos kabuktosan itu Asad teh wa wungkul itu Asad wa syi'atuhu sareng komplotanana itu Asad ida marra di mana-mana ngaliwat itu Asad alaihim ka itu ida marra di mana-mana ngaliwat alaihim ka itu Aswad wa syi'atuhu saha al muslimuna jalma-jalma anu ari Islam kabeh yatago mazuna eta osok ngiceupan sadayana wa fihim sareng eta tetep ditu Aswad wa syi'atuhu nuzila parantos ariyen parantos dilungsurkeun maksudan bilab dihinya fi suratit tatpip dina surat at-tatpip innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun innal ladzina sanyana jalma-jalma ajramu parantos garawe dosa itu jalma-jalma
minal ladina eta ti golongan jalma-jalma amanu parantos ngimankeun itu alladina yadhakuna barina anu saleusir anu nyaleungsirikeun kabeh. Wa idza marru sareng di mana-mana ngaliwat itu ashaban nabi bihim ka itu aswad wa syi'atuhu ya tago mazuna eta sok kicepan sadayana. Wa idzan qalabu sareng di mana-mana narima baralik itu nu sadayana ila ahlihim ka keluargana itu mustahziin atanapi wasi'atuhu ing qalabu maka sok baralik deui sok baralik itu nu sadayana pakihina eta anu sok ngahareuikeun sadayana. Wa idza ra'au sareng di mana-mana ningali wa idza ra'au sareng di mana-mana lamun ningali itu jalma-jalma ka itu jalma-jalma ashaban nabi atanapi jalma-jalma nu beriman kaya. Wa idza ra'au sareng di mana-mana ningali itu aswad wa syi'atuhu hum ka itu ashaban nabi qalu eta sok beranggapan itu aswad wa syi'atuhu inna haula'i ladallun inna haula'i ari ieu sanyanyana eta jalma-jalma teh ladalluna eta nu salasar kabeh. Tos Bismillahirrahmanirrahim. Wa min jama'atil mustahzi'ina al-asbin wa'il. Langsung aja. Dan termasuk dari kelompok orang-orang yang suka menghina adalah As bin Wa'il, yaitu ayah dari Amru bin As. Nah, nanti Amru bin As itu adalah salah satu politikusnya dari orang-orang Quraisy yang sulit sekali untuk mencari tandingannya. Bahkan nanti insya Allah setelah tamat kitab Nurul Yakin, saya insya Allah akan membacakan tentang kisah-kisah 60 sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang menceritakan tentang peran Amru bin As. Beliau adalah politikus murni. Bahkan ketika berdebat, beliau bisa mengalahkan Abdullah bin Abbas. Dan kayaknya tidak ada yang bisa mengalahkan kepakaran Amru bin As di dalam masalah kepolitikan. Makanya kalau misalkan kalian ingin jadi politikus ya coba hadrohan ke Amru bin As. Licikna nya simbang eta. Pada saat ketika zaman beliau sebelum masuk Islam, ayahnya pun sangat keras permusuhannya kepada Kangjeng Rasul. Dan bahkan Amru bin As ini adalah orang yang membuat settingan agar bisa terus-terusan mengalahkan Kangjeng Rasul dalam sebelum perang. Kalau ketika perang itu dikalahkan oleh strategi kemiliteran Khalid bin Walid, tetapi ketika sebelum perang nanti ada perang-perang yang lain itu adalah hasil rekayasa oleh Amr bin As. Oke, kita tidak akan membahas topik Amr bin As secara spesifiknya. Kita akan fokus kepada orang yang mengganggu Kangjeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ketika Kangjeng Rasul karena bapaknya As ini adalah orang yang sangat keras permusuhannya terhadap Kangjeng Rasul. Bahkan ia terkenal dengan sebagai perkataannya, ia telah menipu para sahabatnya dengan janji bahwa Rasul geus nipu para sahabat dengan janji bahwa mereka akan dibangkitkan setelah mati. Demi Allah, tidak ada yang membinasakan kita kecuali masa. Jadi keyakinan orang Arab pada saat itu tidak percaya adanya kehidupan setelah mati, yaitu kehidupan alam kubur, alam barzah dan akhirat. Mereka hanya meyakini kehidupan itu hanya di dunia saja. Maka ketika As bin Wa'il atau yang mewakili pemahaman orang Arab, akidah Arab pada saat itu, maka turunlah surat Al-Jasiyah yang berbunyi waqalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr
wa ma lahum bidzalika min ilmin in hum illa yadhunnun. Surat Al-Jasiyah ayat 24. Nepi hartosanana yang artinya seperti ini kira-kira, kehidupan ini hanyalah kehidupan dunia saja. Kita mati dan kita hidup, dan tidak ada yang membinasakan kecuali masa. Cek Allah, nah itu keyakinan itunya. Padahal mereka tidak mempunyai keyakinan tentang itu. Alimannya alimah bimana yakinnya. Mereka tidak lain hanyalah menduga-duga. Wakana, nah itu adalah salah satu ketimpangan orang Arab Quraisy yang diwakili oleh As bin Wa'il. Lalu wakana alaihi dainun li Khabbab bin Ars ahadur rijalil muslimin. As bin Wa'il juga pernah suatu ketika mempunyai hutang kepada Khabbab bin Ars. Nah, ini hutangnya entah untuk apa saya belum tahu, tapi soalnya yang saya baca itu kisah-kisah sahabat Rasul, belum membaca tentang kisah-kisah musuh-musuh Rasul pada saat itu. Cuman ada buku yang sangat menarik, yaitu buku tentang andai saja Abu Jahal masih ada atau Abu Lahab masih ada. Tuh nanti di segmentasi selanjutnya akan saya ketengahkannya. Ia memiliki utang kepada Khabbab bin Ars, salah seorang sahabat Nabi. Lalu Khabbab menagihnya. Kan Khabbab itu orang yang berpiutang. Si As bin Wa'il itu yang menjadi musuh Rasul punya hutang kepada beliau. Nah, ketika ditagih, dia malah memperolok-olokkan si Khabbab. Bukankah Muhammad yang engkau ikuti itu mengaku bahwa di surga tersedia emas, perak, pakaian, dan pelayan sebagaimana yang diinginkan oleh penghuninya? Khabbab menjawab, betul. Ia berkata, kata As bin Wa'il nih, kalau begitu tangguhkanlah aku sampai hari itu. Aku pasti akan diberi harta dan anak, lalu akan melunasi utangmu. Jadi tunggu saja saya saat itu, nanti saat itu saya akan membayar hutangmu ya gitu. Nah itu luar biasanya. Jadi logikanya memang masuknya kalau misalkan secara sepintas. Makanya pada saat itu Allah menurunkan ayat tentang dirinya dalam surat Maryam. Afara'aital ladzi kafara bi ayatina wa qala la utayanna mala wa walada, dan seterusnya. Apakah kamu telah melihat orang yang kafir kepada ayat-ayat kami dan berkata, pasti aku akan diberikan harta. Adakah ia mengetahui yang gaib? Nah, itu kan pendapat mereka. Adakah ia mengetahui yang gaib? Ataukah ia telah membuat perjanjian di sisi Tuhan yang Maha Pemurah? Emang jadi begini. Ini logikanya langsung dipatahkan dengan logika Al-Quran. Kalau misalkan emang suatu saat itu yang dijanjikan oleh Rasul untuk kamu, jadi poe itu emang kermanehnya gitu. Terus teh atau mana tengis boga janji jeung pangeran atau nges MOU jeung pangeran gitu kan. Luar biasanya logika Quran ini. Bahkan di sini dipertegas, kala sama sekali tidak. Sanak tubuh mayakulu wa namuddu lahum minal adabi madda, cenah gitu. Sekali-kali tidak. Kami akan menuliskan apa yang ia katakan, dan benar-benar kami akan memperpanjang azab bagi mereka. Wah, itulahnya. Bagaimana tidak bergetar mereka mendengar ayat Al-Quran, sementara jawaban Al-Quran itu sangat menusuk kepada jiwa. Ya, jadi Khabbab bin Ars dengan ayat ini kira-kira bakal menjawab dia. Ya lamun misalkan maneh pi surgaeun kitu teh bakal dibayar teh, lamun maneh pi nerakaeun urang hutang urang bisa dibayarna, kira-kira gitulahnya. Sekali-kali tidak. Kami akan menuliskan apa yang ia katakan itu benar-benar kami akan memperpanjang azab mereka. Dan kami akan mewarisi apa yang ia katakan itu, dan ia akan datang kepada kami seorang diri gitu. Tidak bersama anak-anak dan seterusnya. Jadi di neraka mah kan eueuh sasaha. Jadi daripada maneh ngadaguan masa anu henteu moal kalakonan ku maneh, mending bayar ayeuna, kira-kira kitu nya. Atau beureun ngamuknya, salah setrek teu ngamuk kumaha tuh Al-Qur'an dilawannya. Logikanya luar biasa. Nanti kita akan mengadakan tentang kajian keilmiahan Al-Qur'annya. Baik itu dari segi sains, segi semiotika, hermeneutika, dan seterusnya lahnya. Soalnya saya bukan, tapi sayangnya saya bukan ahli tafsir. Saya juga bukan ahlul Quran, tapi saya sangat suka sekali membaca Al-Quran, hanya sebatas sukanya. Jadi saya hanya
eh, berbicara di sini bukan sebagai ahli tapi sebagai muhibin gitu kan ya. Sebagai muhibin karena dalam sebuah keterangan man ahabba syai'an kasuradzikruhu. Barang siapa yang mencintai sesuatu maka dia akan banyak menyebutnya. Jadi kepada para pendengar mohon jangan menjadikan omongan saya sebagai referensi karena saya bukan sebagai ahli tapi hanya sebatas pecinta. Itulah kenapa Majlis Ilegaliah ini saya buat ya, karena saya ingin mengekspresikan diri bahwa saya mencintai apa yang saya bacakan. yang selalu saya baca. Nah, terus sudah gitu dan termasuk wamin jamaatil mustahziina Al Aswad bin Yagus Az-Zuhri, dan termasuk dari kelompok orang-orang yang mengejek adalah Al Aswad bin Abdi Yagus Az-Zuhri Al Quraisy dari Bani Zuhroh, paman dari pihak ibu Rasulullah. Nah, ini namanya sama-sama Aswadnya. Nah, ini kalau ini Aswad bin Abdi Yagus. Jika ia melihat para sahabat Nabi datang, ia berkata dengan ejekan. Jadi pas dia lagi diam di pos ronda mungkin ya, ada siapa orang-orang muslim ngelewat, telah datang kepada kami telah datang kepada kalian raja-raja bumi. Mereka hidup sederhana, pakaian mereka lusuh dan kehidupan mereka keras. Dan ia berkata dengan nada mengejek, apakah hari ini ada kata-kata wahyu dari langitnya? Jadi dia selalu ngeceknya gitu. Woi, tingali jalma anu pangkasepna tapi jomblo, kira-kira gitulah. Kalimat ini mengandung oksimoronnya. Kalimat ini mengandung oksimoron. Jadi coba, ini adalah orang yang paling besar di dunia sehingga anak kecil pun lebih besar darinya. Itu kan oksimoron, kalimat yang sama sekali bertentangannya gitu. Telah datang kepada kalian raja-raja bumi, mereka hidup sederhana, pakaian lusuh dan kehidupan mereka sangat keras, katanya gitu. Nah, lalu setiap hari juga itu ejekan si Aswad ya. Lalu ketika dia bertemu dengan Kanjeng Nabi Muhammad, dia selalu berkata, amma kalimatul yaumi minas samai. Apakah hari ini tidak ada kata-kata dari langit? Gitu kan ya. Coba kabar dari langit. Jadi mereka menunggu-nunggu ayat-ayat, sebetulnya mereka itu rindu terhadap kehidupan atau logika Al-Qur'an, kata-kata atau status Al-Qur'an, update Al-Qur'an, tetapi sayangnya hati mereka tertutupnya gitu. Hati mereka tertutup oleh kekuasaan, oleh jabatan dan oleh kedudukan mereka di Quraisy itu. Nah, ada juga Aswad bin Abdul Muthalib Al-Asadi. Kalau tadi Al-Aswad bin Abdi Yagus, sekarang Al-Aswad bin Abdul Muthalib. Ini sepupu dari Khadijah. Ia dan kelompoknya, jika kaum muslimin lewat di hadapan mereka, mereka saling berkedip-kedip tentang mereka ini. Maka turunlah ayat surat Al-Mutaffifin. Innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun. Sesungguhnya orang-orang yang berdosa dahulu menertawakan orang-orang yang beriman gitu. Dan apabila orang-orang beriman lewat di hadapan mereka, mereka saling berkedip-kedip atau mengejek betul-betul itu tuh. Nah, kira-kira gitulahnya kalau di budaya kita. Lamun aya nu geulis, nah gitu tah. Eta teh ya tagomazun kira-kira gitu. Dan apabila kembali kepada kaumnya, mereka kembali dengan gembira karena mereka menang mengejek. Ayo jadi bahan buliannya di tukang neteh gitu. Jadi konten YouTube, jadi podcast dan jadi apa namanya hiburannya juga orang lah. Misalkan yang dipikakal sok diomongkan lah kira-kira gitunya. Dan apabila mereka melihat orang-orang beriman, mereka berkata sesungguhnya mereka itu benar-benar orang yang sesat gitu tanya. Sehingga pada akhirnya mereka itu menyesatkan apa yang diajarkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Seperti itu. Nah, oke, mungkin itu saja di part ketiga, kita potong-potong ya, dikarenakan terlalu panjang. Besok akan menerangkan tentang Al-Walid bin Mughirohnya, bukan Walid bin Mugiwara ini ya, tapi Walid bin Mughiroh. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Allahu alam bisawab. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.